Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa zurriyatihi ila yaumil mi'ad. Amma ba'du, fa ya ibadallah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para talabah nyang ulôn tuan peumulia, Allah Subhanahu wa Taala nyang paleng neugaséh. Nyang peutama keupada para peununtut ileumèe Allah. Nyang keudua, para peungajar ilmu Allah. Nyang keulhèe, aneuk yatim. Nyang keupeuet, mak aneuk yatim. Juga na nyang keulimong, ureueng nyang beujuang pada jalan Allah. Para talabah nyang lôn tuan peumulia, nyoe geutanyoe dalam suasana bala meucekam. Artinya, oleh pemerintah geuanjurkan bèk na geutanyoe dalam keramaian. Uroe nyoe geutanyoe bèk tangieng pemerintah tham, han geubi jak malam, bèk meunan daeu. Tangieng Allah Subhanahu wa Taala, han geubi geutanyoe meuwit-wit watèe malam. Nyan keunan tangieng. Ho cit tajak, jak u rumoh maséng-maséng, jak u bilék maséng-maséng, jak meudoa. Keunan tangieng. Meunyoe tangieng pemerintah tham, geutanyoe beungèh. Teungoh mangat tajak ka geujak tham. Bèk tangieng nyan. Sabab leubèh masalah rayeuk ukeue nyang ka u likôt. Nyan meunan. Jadi, oleh karena nyan, nyoe keuh Allah Subhanahu wa Taala geuhaloe geutanyoe dari luwa nanggroe woe u gampông maséng-maséng. Mandum abéh woe. Nyang nanggroe Cina ka woe u Aceh, nyang ureueng dari nanggroe Aceh ka abéh woe. Nyan meunan. Nyang dari Malaya ka woe u Aceh, nyang gobnyan nibak ureueng Aceh. Nyan artinya leubèh brat ukeue nyang u likôt. Bèk salah. Jadi, oleh pemerintah jipeugöt poh 9 malam han jeuet woe lé, bèk takira nyan brôk akai. Artinya, geutanyoe bèk woe lé, woe u rumoh maséng-maséng jak meudoa. Kiamat ka toe, peue tamayeuem lom. Nyoe masalah. Nyan meunan. Woe u rumoh maséng-maséng jak meudoa. Mangat glah nibak mara bahaya kiamat. Alamat kiamat, nyang kheun alamat kiamat kubra, nyoe ka abéh mandum. Nyoe tamong dalam alamat kiamat kubra. Memang susah tanyoe. Nyan meunan. Susah. Lagèe ureueng meulahirkan. Susah. Watèe susah nyan bèk teuba aneuk-aneuk. Teungoh ka hana lé aneuk. Tasaba. Bèk jak malam, tasaba, bèk tajak. Peubuet tajak malam-malam. Tawoe u rumoh. Tameudoa-meudoa. Nyoe masalah. Jadi, inoe jitamong dalam arena alamat kiamat kubra. Ya, jadi geutanyoe beumuphom, bèk kali beungèh keu pemerintah dan peue. Ya. Jadi, lôn ulang sigoe treuk, keuadaan nyang meunoe na kheueh suatu peurintah Allah nyang hana langsung, ata gerak-gerik manusia nyoe mandum gerak Allah nyang seubeunarnya. Mangat tanyoe bék meuwoe-woe. Nyoe talangkah keupada alamat kiamat kubra. Nyoe salah. Ya, meunan. Memang susah. Meunyoe takalon internet cit susah that. Ya. Jadi oleh karena nyan, beucarông tanyoe cara sidik pandang. Beucarông tanyoe cara takalon sesuatu nibak ayatil manzurah. Beucarông takalon. Nyan meunan. Kemudian, nyoe uroe nyoe nyang hana keunong ata nyan ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh nyoe hana ipajoh lom lé corona. Nyoe Presiden Yahudi, Perdana Menteri Yahudi, nyoe ka ipajoh lé corona. Nyan meunan. Benyamin Matahayu, peue Matayahu, nyoe ka ipajoh lé corona. Cuma hana maté. Goh maté lom. Proses sakét. Nyan meunan. Le dum nyang ka keunong nibak ureuëng rayeuk-rayeuk, nibak ureuëng kafé. Nyan meunan. Lagée peunyakét nyoe cit keu awaknyan geubri lé Allah. Maka bék tajak peutamong droe. Teuka tajak peutamong droe keunan, keudeh-keudeh pajoh. Nyan masalah. Teuka bék jak keunan, bék tajak. Malaikat teungoh meu'en sagoe nyan, peubuet tanyoe keunan. Ya, meunan. Teutôk tanyoe keunan, ka keunong tanyoe. Ya, meunan. Bék tajak, taduek keudroe lam kama, lam bilék. Peubuet woe-woe teuma malam-malam. Karena peunyakét nyan dalam musém-musém dingin galak. Jak keunoe, jak keudeh. Nah, kana geutanyoe sinan, seharus jih peunyakét nyan keu kafé. Ka ipajoh tanyoe. Ya, meunan jih. Tatu'oh tangkis pih hana. Lagée geutanyoe jak lam kawan rimueng. Hana tatu'oh tangkis rimueng ipajoh. Tapeugah teuk salah ureuëng po rimueng, salah geutanyoe ka tajak keunan. Ha, jadi leubeh that carông peumeurintah ngon geutanyoe cara seumiké. Igob ka lheueh duek pakat. Ha, meunan. Keumudian, karena nyan bala, ibadat hana tatinggai. Karena sesuatu yang menghindarkan bala nakeuh ibadat. Ibadat. Bék tatinggai ibadat. Hanjeuet ibadat ramé-ramé, taibadat keudroe. Hana salah. Nyoe buet nyang ka lheueh. Raya ukeue lom. Ya, meunan. Nyoe mungkin nyoe masalah supaya ureuëng woe bak aneuëk keuluwarga, woe bak ureuëng inong, woe bak linto ureuëng-ureuëng nyang jak u luwa. Ya, meunan. Ka meusapat. Ya. Jadi lôn peugah cit, bah pih sabab dah hana lôn peugah ka muphom cit. Jadi dalam kitab Isyaratus Sa'ah, juga dalam kitab Kasyful Ghaibiyah. Sinan alamat kiamat kubra na menceritakan dukhan. Nyoe khilaf ulama, peue awai dukhan, peue awai Mahdi. Nyoe khilaf ulama. Nyan ban. Sabab awai daripada alamat kiamat kubra, meunyoe kon dukhan Mahdi. Nah, meunan. Katakanlah, geutanyoe takheun dukhan. Sabab le that takalon bak ureuëng carông-carông akan teujadi dukhan. Jadi, lôn peugah bacut, batée meteor dari langét dihadap u bumoe geutanyoe. Nyoe karab trok bak geutanyoe. Lagée Apollo. Ha, meunyoe Apollo iék keudéh langét, di iék keunoe. Dalam bahasa Aceh geukheun beulidan. Beulidan nyang taeu tanyoe dibangkang donya. Nyoe dihadap keunoe. Nyang masalah. Sementara jarak ngon nyan leubeh 1 juta kilo. Leubeh 1 juta kilo, Nyan ukuran paling dekat dengan bumoe. Seujuta kilo paling dekat. Nyang jeuet keu masalah, ulée jih keu bumoe, takira ulée jih rata, itakat keudeh. Sabab jih lagée peuluru kendali, lagée bom atom, lagée nuklir. Nyan ban na bahan peuleudak dalam lom. Kemudian diperkirakan meunyoe tumbus atmosfer, batasan bumoe, tina atmosfer nyan kira-kira jih 2 kilometer. Lagée jitumboh lé Apollo jiék keudeh u langét. Meunyoe mungken jitumboh keudeh di Apollo, rhot keudeh u buleuen. Nyoe sideh dari langét jitumboh keunoe. Meunyoe tumboh ata nyan rhot keunoe donya, u bumoe. Nyan meunan. Jadi, peurakeun gerak cepat penerbangan jih nyoe 900 kilo per jam. Cepat. Mungkin jitumboh. Nyang ka jeuet, Amerika uroe nyoe ka jipeusiab, meunyoe rhot keunoe donya jitimbak, bah beureutoh lam udara. Nyan dan jadi Kanada, Amerika, Uni Soviet ka jipeusiapkan alat. Kareuna jih rayeuk that nyang rhot kali nyoe. Daripada beurokon bidan nyang ipo meulinteng donya nyoe. Leubeh that rayeuk nyoe. Nyoe masalah jih meunyoe tumbus nyan, nyoe meunyoe rhot u kutub nyoe jeuet éh. Anco éh kan jeuet éh. Hai batée raya rhot kan ka anco éh. Meunyoe rhot lam laôt jeuet tsunami. Teuma diperkirakan kadang sebahagian pulau Jawa rhot. Di halincit. Padum na tsunami nyan 250 meter. Sedangkan tsunami nyang ka lheueh cuma 15 meter. 15, 15 meter. 10 minét habéh meunan Aceh maté. Nyoe 250 meter diperkirakan. Nyan meunyoe rhot lam ie. Meunyoe rhot ateueh darat, nyoe teujadi dukhan. Beureutoh awai jih. Dit na keukuatan jih 1 juta kali lipat banding nuklir nyang jibom Nagasaki dan Hiroshima jameun. 1 juta kali lipat. Diperkirakan meunyoe 500 kilo musibah. Musibah beutôi. Ya, meunan. Cuman nyang tameudoa lé geutanyoe, memang nyan teukeudi Allah bèk rhot bak geutanyoe. Ka lheueh teurasa tsunami geutanyoe. Nyoe masalah jih. Maka takheun ubeuet nyang ka, rayeuk nyang ka. Meupajan diperkirakan. Nyoe nyang perkirakan ilmu kan geutanyoe. Nyang meunan, meuta peugah cit. Geutanyoe ureueng mukmin hana teumakot geutanyoe. Ureueng mukmin peureulèe cit keu maté. Meunyoe kafé jih peureulèe udép. Pajan rhot? Diperkirakan bak 15 puasa. Watèe suboh. Meunyoe kon suboh Jumat, suboh uroe Sabtu. Sabab jih masalah corona, awaknyan jiteupeue cit. Tanggai bulan corona. Tanggai buleuen, ya, jiteupeue keu. Na alat. Nyan ban. Jadi, nyoe diperkirakan rhot lam donya. Karena awak Amerika Serikat ka jipeugöt terowongan, ka jipeugöt nanggroe lam tanoh. Nyang meunan. Jadi, enteuk lam buleuen puasa jak duek jih keunan. Adak ibom nyan dari langét, hana keunong teupeue. Nyoe masalah. Teuma meunyoe geutanyoe ureueng mukmin, kon keunan tatakot. Tatakot keu Allah Taala. Ya, pakriban makna kon keunan tatakot? Nyang keu tameudoa. Tameudoa. Meunyoe hana tameudoa, saban lagèe tapoh droe. wala alaina, bék keunong ateueh geutanyoe. Nyan meunan. Sabab jih donya nyoe ka rusak, ka tuha that ka. Ka tuha that ka. Lempengan-lempengan bintang di langét nyan. That rhot dan kala malam, ék bintang. Teuma hana rhot lam donya. Rhot di luwa angkasa. Hana rhot bak geutanyoe. Nyoe arah jih keu geutanyoe. Nyoe masalah. Ya, benar. Mana oleh karena nyan, kon peue-peue jam malam, poh 9 malam, woe rumoh jak meudoa. Peubuet meuwirit. Alamat kiamat, semakin dekat alamat kiamat kubra. Meunyoe memang nyan teujadi singoh, jadi pembaiatan Imam Mahdi semakin dekat. Semakin dekat. Ya, meunan. Nyang ka thon Nabi Isa ka. Ya, meunan. Meunyoe jeuet reutak awak geutanyoe umu miseue jih 20 thon, kan tateumé kalon. Nyoe kamoe paléng teumé lom. Ya, meunan. Nyoe masalah jih. Maka oleh karena nyan, nyoe dah hana peugah, bandum na bak internet ka jipeugah. Jadi oleh karena nyan, uroe nyoe meudoa niet bék trok bala bak geutanyoe. Bék trok bala. Nyan ban bék trok. Kemudian nyang ka tameudoa beureukan, na nyata geuteurimong, ka geuteurimong lé Allah. Peue doa nyang takheun? Nyang phon ka takheun, "Allahumma ahlikil kafirin." Nyan hana taeu. Nyoe kafé ka susah tu. Kafé lam donya ka susah. Nyan meunan. Nyang keudua takheun, "Allahumma, Allahumma rmihim bisahmika saib." Nyang takheun ramé-ramé, "Allahumma rmihim bisahmika saib." Makna jih, tayue timbak ureuëng kafé deungon panah Allah nyang seubat. Ka keunong. Nyan meunan. Ka keunong. Ka keunong Benyamin Netanyahu, ka keunong, habéh keunong tu. Jadi Palestina nyoe ka carông that ipeugöt seunjata ureuëng nyoe. Awak kafé ka susah, ikalon Palestina ka carông that. Ka takheun lé tanyoe, "Allahumma ansuril mujahidina fi Palestin." Carông that ka ibuet beudé. Nyan hana masôk akal, Yahudi ka susah, sabab ka jibuet beudé. Nyan meunan. Keumudian, takheun lé geutanyoe lom, "Allahumma ij'alir ru'ba fi qulubihim." Neupeuduek teumakot lam até awaknyan. Ka teumakot awaknyan. Nyan meunan. Ka habéh teumakot. Nyang hana teumakot, tok ureuëng di Aceh mantong wé-wé. Hai ka habéh teumakot tu. Jadi, sang hana masalah sapeue. Ya, meunan. Nyan teuk geubri lé Allah. "Allahumma ij'alhum wa amwalahum ghanimatan lil muslimin." Ureuëng Islam beukaya mandum neubri lé Allah. Awaknyan beugasien mandum. Nyoe tarikatul jihad na lam kitab, kon na that tapeugét-peugét, nyang keu jeuet keuramat that. Nyan meunan. Nyan keumpat. Peue lom nyang tatem meuzikir. Dudoe tanyoe tajak muprang kafé. Cit ka na keu teungku hareuem. Nah, jadi meunyoe tameudoa, pemerintah hana peue-peue. Ya, jeuet pemerintah anarkis meudoa dipersilakan. Kafé meudoa jeuet keu geutanyoe. Jih pakai suhu, pakai jin. Dihantam geutanyoe ureuëng Islam ngon jin. Nyan kuat-kuat that jin awaknyan. Kana iseumah tapi. Ya, meunan. Geutanyoe tameudoa. Talawan, watée ka talawan ka dalu awaknyan. Nyan tapreh-preh nyan rhot, rhot nyan peurakeun beulidan nyan ateueh nuklir awaknyan. Meujatuh ateueh nuklir awaknyan, dah ijak man. 2000 kilo kiri kanan hancô. Ya, meunan. Meunyoe teuga dan meunoe rhot. Ka rhot bak nuklir Amerika deh. Ka rhot bak nuklir Uni Soviet. Hana lé jak poh tanyoe. Ha. Jadi maka tameudoa, niet meudoa uroe nyoe, meunyoe bala neupeutheun ya Allah, bék neupeutheun di ateueh kamoe. Ya, meunan. Nyang keempat kan? Ka. Ci hayati peue nyang lôn peugah. Beutôi, insya Allah. Hai nyoe, tabaiat, baiat asyhadu an la ilaha illallah. Bék tatakot kheun. Meunyoe tatakot kheun, ragu-ragu tanyoe keu iman. Sigoe-goe kan tameusumpah, "Demi Allah, lôn nyoe ureuëng, demi Allah, lôn nyoe ureuëng meuiman." Bék han tajeuet, nyan han tajeuet berarti ragu-ragu tanyoe. Peue nyoe lé ureuëng mukmin, peue kon. Lheueh seumayang suboh meusumpah lé. "Demi Allah, lôn nyoe ureuëng Islam." Nyan meunan. Hana Tuhan laén keucuali Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Bismillahilladzi la ilaha illa huwa dzul jalali wal ikram. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Wa huwas sami'ul alim. Ya man iza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. If'al lana kadza wa kadza, ya arhamar rahimin. Asyhadu an la ilaha illallah. Kheun. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lôn ék saksi keubiet-keubiet. Hana laén Tuhan melainkan Allah. Lôn ék saksi keubiet-keubiet. Bahwa sungguh Nabi Muhammad itu Rasul Allah. Amantu billah. Wa bima qala Allah. Amantu bi Rasulillah. Wa bima qala Rasul. Ulôn meuiman dan ulôn patéh. Akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulôn meuiman dan ulôn patéh. bagaikan perkataan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulôn meuiman dan ulôn patéh. Akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulôn meuiman dan ulôn patéh. Akan perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika sekiranya, jika sekiranya na buet ulôn, na buet ulôn, atawa na iktikeuet ulôn, nyang menyalahi deungon ijma, jinoe